Banu Çiçek seni Karakayalar'da bekliyor olacak. İkinizin konuştuklarını Goncagül iyice duymalı. Yarın gün batmadan Banu Çiçek'le buluşacağınızı, Banu Çiçek'in cinayetin delillerini sana getireceğini, her şeyi iyice duymalı ve inanmalı. Sonra da gidip Aytol'un Hatun'a yetiştirecektir. Aytol'un Hatun da istediğim vakit oraya gidecektir. Merak etme Esin Bey'im. Peki Goncagül Aytol'unu Banu Çiçek'in yanına gitmeye ikna edemezse o zaman ne olacak oğul? Banu Çiçek'in elinde işledikleri cinayetlerin delili olduğuna inanırsa gidecektir ana. Ertuğrul Bey'im ya Selcan'ın başına bir hal gelirse? Ağabeyim Sungur Selcan Hatun'u yalnız koymayacaktır. Merak etmeyiz. Sinsi bir yılan gibi mahkemeyi ertelemesinin nedeni buymuş demek. Banu Çiçek'i kaçırmakmış derdi. Dün gece tedbirli davranıp Ertuğrul'un harplerinin peşine 3 harp taktım. Turgut'la Bamsı durduk yere çadırların önünde kavga çıkarmışlar. Doğan da belli ki bu hengameden istifade ederek Banu Çiçek'i kaçırmış. Bu işin içinde de Ertuğrul'un olduğuna adım gibi eminim Tuğtekin Bey'im. Aksi mümkün mü Gümüştekin Bey'im? Doğan bu işi tek başına yapamaz. Ama belasını da tek başına bulmayacak. Gel Gündoğdu Bey'im gel. Tuğtekin Bey'im, Gümüştekin Bey'im. Banu Çiçek'le Doğan'ın peşinden senin gitmeni uygun gördüm. Çok isabetli düşünmüşsün beyim. Tez zamanda her ikisini de bulup sana getireceğim. Merak etmeyiz. Eyvallah. Lakin ola ki pusatlarına davranırlarsa sakın onlara acıma. Merak etmeyesin beyim. Gereken neyse yapılacak. Gümüştekin Bey'im ve ben her zaman seninle birlikteyiz. Eyvallah. Müsaadenizle. Eyvallah. Hayrola? Bizi bulabilmeleri için bir iz bırakmamız gerek. Doğan Alp dur hele. Dur. Buyur. Haymanla, Tuğtekin Bey Doğan'la Banu Çiçek'i takip etmesi için Gündoğdu Bey'i vazifelendirdi. Gündoğdu Bey izci harplerle hemen yola çıkacağını söylememi istedi. Gümüştekin tahmin ettiğin gibi Tuğtekin Bey'e beyliğin kurallarını öğretir Ertuğrul. Gündoğdu ağabeyim Doğan'ı istediğim vakit, istediğim yerden alıp obaya sağ salim getirecektir. Gidelim ağabey. Gidelim kardeş. Gidelim bitirelim şu işi. Ana müsaadenle. Allah yardımcınız olsun.